Bwega, wirigiro bwakwa nwithirite uri na wikendi njega, narua Jumapili, tariki 2 mweri jwa 11, mwaka juu ni 2025. Mbita wa Kabwe Mutharimi. Mwananiri wetu wa mathithio ni Paul Gujiri. Ka ngucokerie nkatho cia mwanya, ni bwega mono nontu bwa gwita na mbere kurumirira Ameru TV, ugitwethia nyomba nteto iri na igweta kathetune ka Ameru. Kuma kireni kiri we nontu bu, asante sana. Ukolelwa nya gututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook at Meru TV Kenya na YouTube at Meru TV Kenya. Narua tukumang'anitie nteto kathumba, irio kumurika nteto kuma ndena o ndena, kathetune ka Meru maturene na arandiki betu ba nteto bandite itiri gutigira ni bakumurika jara ja kwigie. Alafu kwithira kuri na mubango jura ni raumuri rwa siasa, tukimuramura yegie mitandao ya kinandi, utumiri bwa mitandao ya kinandi na sheria ithiurunkirite mantu yegie utumiri bwa mitandao ya kinandi. Ilikanwe ati mbunge nene nirikitie ukirukia muswanda jwigie Computer Misuse and Cybercrime Act ya 2025, niyo ikaithira igikirwa kirore ni Rais William Ruto na koti ikaithira ikirungika. Tukethira tukiorokera kiri sheria inyanya iraciithirite igikirwa kirore ni Rais William Ruto, mono mono yeigie utumiri bwa mitandao ya kinandi. Ikilikanwa inya nthiguru ya Tanzania, Rais Hassan Suluhu Samia nethirite akirigiria kwa ntuku 90 utumiri bwa mitandao ya kinandi nthiguru ya Tanzania, kana mutandao jwa X jukiringwa marufuku, nayo bo uciathi bwa akari kuma nthiguru ii bukithira bukinyogorua na utumiri bwa sheria gukandamiza nabo ni wananchi. Indi nkumenyithia jangi jara ja gutukinyira kiri metha yetu ya nteto yeigie ndwiro. Naria Kenya itite na mbere kuthithia bwega kiri mashindano ja ndwiro, niyo bendera ya Kenya igita na mbere kupepea na kupepea nthiguru ya United States of America kiri New York Marathon, na aria Benson Kipruto na Hellen Obiri bethirite bagithithia bwega kiri mashindano ja muntu akioja nishani ya dhahabu kana gold kiri mashindano ja jonthe. Ndi twambiririe na ii cia kwetu kathetune ka Meru. Uriraitirie nkiruki ya mwaka jumwe na nusu kiri kithurano kinene nkindano ya gisiasa 2027, asiasa na biama ka bakwibangania nontu bwa ngurumanio nene ii ya gisiasa ndebe ya 2027. Akiaria ari ntere cia Chogoria kanisene ya Katoliki, mutongeria wa kiama kia NOPEU na mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mpuru Aburi, naitite na mbere kuria akari guciandikithia kiri kiama kii, na akiuga kiama kii gikethira gikirungika nabo ni arwiri ba iti bia gisiasa kuma kia ngavana mwanka kia MCA. Riboti ya Adams Muturia wa Thirinja. Mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mpuru Aburi, nona nwe party leader wa kiama kia NOPEU kiri misa ya kiumia, nombicha kwithira kithura kiama kia NOPEU gikethira kiromia candidates bonthe kiri kithurano twitite, kuma giti ya ngavana, MP, senators, women rep na kinya MCAs. Katika nchi yetu ya Kenya, lazima muwe mnashikilia kitu. Na chama NOPEU ni ya Wameru, na Tharaka Nithi, na Mount Kenya East. Ukiangalia Wakamba, wako na Wiper. Ukiangalia Wajaluo wako na ODM. Hao wengine wako na UDA. Hao wengine wakiwa wako na Jubilee. Nimesema kwamba chama ya NOPEU. Etwa no mbio? No mbio? Na ndi kiongozi wenu wa Meru community. Ndina kiama gia PEU, kiama gani? National Ordinary People Empowerment Union. Narungamia ngavana, nungamia senator, MCAs, yonthe, lakini kia rais tirungamia. Nontu bwa cibitari tuwakirwa haja. Antu atwita Nairobi, treatment ya cancer na angi onthe. Cibitari ya Kenyatta iruti ndene ya Nairobi, ikareka ku Meru. Kaba muntu, kaba muntu, kati kuno. Nkuruki Mpuru Aburi wite kiama kii kia NOPEU igeta na mbere kumba kwithira kiritania ngugi na thirikari. Hii chama yangu inafanya kazi na serikali. Ni tontu Mpuru, kwa nini nasema kwamba chama yako inafanya kazi na serikali? Inafanya kazi na serikali kwa sababu kutoka 1960, sisi Wameru ni wenye kupigania uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Watu wa Chogoria ni watu namba one kuingia msituni kupigana vita. Wakafuatwa na Tigania na Imenti. Na walipopigana vita, vita ilipoisha, ile mlima ilikuwa ni nyasi. Mtu akiwa kule Nyeri, anamwona mtu akiwa Chogoria, mwingine Tigania, mwingine Igembe na Mwimbi, kona zote. Wakati chakula iko meza. Ule mlima inamea eti ya kwamba mtu akiwa Chogoria hawezi kuona mtu akiwa kule Nyeri wala Murang'a. Akithirikiria Mpuru Aburi wite gwa kaita kaunti ya Meru na kinya Mount Kenya East bethirite bakinyamarwa ni antu ba kuma Mount Kenya West, akwira ni kaita akinyite Meru kinya kumba kwithira akiona matunda kuma ki thirikari nene. Mzee Jomo Kenyatta akawa rais miaka 10 na kitu. Sisi wa Meru na wa Tharaka Nithi na wa Embu, hatukuambiwa tutoke serikali. Hatukuambiwa serikali ni mbaya. Kibaki akawa rais miaka 10. Sisi wa Meru hatukuambiwa eti ya kwamba serikali ni mbaya ama tutoke kwa serikali. Uhuru Kenyatta akawa kwa serikali miaka 10. Sisi watu wa Tharaka Nithi na Meru hatukuambiwa serikali ni mbaya. Gachagua akawa rais, akawa naibu wa rais miaka 2. Sisi hatukuambiwa tutoke serikali. Hatukuambiwa serikali ni mbaya. Wakati ule kijana Mkalenjin William Samoei Ruto, Mwenyezi Mungu ameteremsha mkono wake mtakatifu, akagusa watu wetu wa Meru na Tharaka Nithi, akainua kijana anaitwa Kithure Kindiki, akawa naibu wa rais. Kwa saizi wana mandugu zetu wa Kikuyu anatuambia serikali ni mbaya. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sisi watu wa Meru community na Tharaka Nithi, kutoka Coast mpaka Nyeri, sisi tutakufa na mtoto wetu Kithure Kindiki. Amen. Amen. Kwa sababu hakuna vile tunaeleza kwamba serikali ni mbaya, na kutoka 1960 mpaka wakati huu hamjawahi kutueleza kwamba serikali ni mbaya. Nkiripotera Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja. O riria cukuru irikitie kuingwa, nabo aritwa ba grade 6 bakithiria kigerio kiao, aciari ni barutiri mukana jumurito batigatane ana banini ba grade 6, uria kwithirite gugikujirwa kwongeleka kwa ana ba banini ba grade 6 kugimarua. Bakiaria atongeria ba administration na asiasa kuma mirigoni ya Igembe ni bauritie aciari ba kumenyera ana ba anini, nontu riria batanwa bakanjiriria uturutu na bakanjiriria kuremwa ni kithomo. Riboti na mwandiki wetu wa nteto kuma mwiri jwa Igembe, Mukiri Nkunja. Tuache hiyo haraka. Haraka imbingi hiyo utura. Ni atongoria ba kisiasa amwe na bara ba administration, indi betara aciari kwithira batatane ana bao be banunu, na muno bara ba grade 6, bakiboria bareke na mpui inyingi cia utanana, nontu kaita kara ana babaingi bara ba nthaka batanirwe be grade 6 ni kabomba kwithira bakiura, nontu batina umenyo bubwingi, na indi ni bwega aciari bakomba kwithira bekiririe mwana mwanka thaira akura, na akimenya gitumi kia utanwa ni mbi, na indi ti bwega riria mwana athirie grade 6, omba kwithira aita kwinirwa kiri ntano. Ya grade 6, ukeeta wina mpui cia kwenda kutana mwana, it is very wrong. Mwana nakinya grade 8, wora tukinya class 8, twakurua, tukanenea, nikenda mwana uyu ethirwa ena nidhamu imbea. Lakini ka tukuria ana, mea endelea utanire mwana, numuturirie nja kiani, nomwira ita ukariane na arume bangi, kariane na nthaka ingi. So, kwa heshima kubwa, batwi turege kumatukila mantu ya kutana ana betu na rwiro, mwana na atanywa kinya grade 8, grade 6, itinda, mwana uu atacheche na atakura, gutwika kakura, ko matukia mwana, ko chamukia mwana, ko therukia mwana. So mwana nakinyithie age ira abatere gukinya ya utano, nikenda omba kuimikira kinya some small decision. Ku anga cukuru cietu, anga cukuru cietu. Cukuru cietu batu tukuromerera ikuthuka, batu twingwa twoleletie, na tukuthukia ana betu, batu twingwa twoleletie. Utiro ntano ikorore utanwa. Kinya akinyithie miaka bebu ti atanwa. Yeah. Indi tureke, we ita turi eni kanya. Ketha ni ita ria kierio, tu eni ita ria kierio, kanya kierio, kierio kithire. Twacoke indi twambirie indi utana. Acio ketha muntu gitatho kiarere kinya kuthoma, kio githunguthite na ibanga njirene, kio kinganite ana baite cukuru, kenda bacoka, kenda kibacokie ara bari, ruci nabu ni mbi tabia gani? No riu mantu jakonie ntano cia ari mono jara yaandite nkunyo nteere cia Embe, indi aciari ni bakoorua barekane na mutuo uyu nontu ni mutuo jwakelukirwe ni kaita, na indi bira biri bia itumi nanga kithomo, indi ti utana ana bari. Na thaa ii kwina rutha ruraya rwa December, indi aciari bakomba kwithira becokera mutuo uyu. Mini ntano cia ari iciuchangia antu bamwe kutoroka baita kuuria ana bara batitani, na i ana betu bakwinyangirua. So please, ntano cia ari itureka nacio, bara bathithirue tene na iita rira, kwi bara baturite outrightly kuritana our young people why they should not undergo that process, because bamwe baitire through those process without umenyo, bamwe balazimishwa, bangi babwithirwa kia inya. So, kwi bara baturite na banjiria kuritana, bangi baibera it is wrong, ukenda, ukenda. So, ntano cia ari, ituku bii batano baita inya njirene batani, please, tuachane na hiyo maneno na Gatue muno bara bamenyeretie bo batebaebelanga uma. Ibu butebaebela uma, abui babu butura amwe. Tutikurea kinya ketha mkataa mila ni mutumwa. Mila ingine haina, kuna mila ingine haina sababu. Nkiripotera Meru TV, kuuma Embe, mbita Mukiri Onkonja. Askofu munene wa diocese ya Meru, Askofu Jackson Murugara, nauritie aciari kumenyera aana bao igitene riri bari rutha, ningi akiuria arimi gukandana na mogaruruku ja riera. Nkuruki naria auritie arimi mono mono kwibangania igitene riri gukujirwa mbura kana igitene riri ria mbura, kenda gukandana na mpanga ya mpara kana yura mwirio jwa Tharaka. Ni miario igwatu mbaru ni urakurwira giti kia mujumbe kiri kaunti ii ya Tharaka Nithi, Kawira Mung'e. Riboti ithirwa mwandiki wetu wa nteto kuuma Tharaka nwe Ndegera Waiguna. Ugu ibu Bishop Jackson Murugara, musikafu wa diocese ya Meru, athaganitwe ndene ya misheni ya Gatunga iria iri rungu rwa Father Patrick Mugambi. Angi munthe kanisa ya Kathoreki bagikongwira na kuririkana akuo. Nimekuja hapa kutembelea hii parokia na nimefurahi sana kwa vile Wakristu na mapadre wako hapa wamenipokea vizuri na nimefurahi, nashukuru Mungu. Bishop Murugara akiaria nauritie akari Tharaka gutigeria bakwanda miti kagita gaka ka mbura kumenyera riera. Huu ni msimu wa mvua na mvua imeanza tayari. Ningeomba watu wetu, sana sana sehemu hii ya Gatunga upande wa Tharaka, kuna kuanga na jua kali, kama sisi kuna jua sana, wajaribu kupanda miti. Miti ile inalingana na mazingira ya huku. Ni vizuri kuona hiyo miti imepandwa ili baadaye tutaendelea pia kuwa na mazingira mazuri katika sehemu hii, na ni vizuri kufanya hivyo. Gutari ugu gaki, nkuruki narutite mbito gutigira akari bakwanda irio kuria one kenda kurigiria makarika makwaga biakuria mono kagita karia kwara. Hata chakula ni vizuri tuone tuko na chakula cha kutosha, kwa sababu wakati mwingine tunakuanga na njaa sehemu hizi sana sana za Tharaka. Tukiwa sasa hivi tukijitokeza, tuone kwamba tumeanza kulima mapema kabla mvua iishe, itakuwa vizuri kwa kila Mkristo na kwa kila mtu wa sehemu hii, kwa sababu maisha ni ya kila mmoja. Na mbito akiria aritwa ba Tharaka University, cukuru iria iri akubi na kanisa ya Matandei Prayer House Gatunga. Hata hao vijana wa Tharaka University pia nimewahimiza wafikirie kuwa pia wanasaidia kanisa kwa njia nyingi. Njia moja ni kujitolea kwa wito wa kanisa, waendelee pia kuwa na maisha mazuri na kuishi maisha yale yatapendeza Mwenyezi Mungu, na pia hata wao wenyewe pia waone wanabarikiwa wakitia bidii zaidi kwa masomo yao, ili baadaye pia watakuwa viongozi wa nchi hii viongozi wa jumuiya zetu, na hiyo itakuwa furaha kubwa kwa watu wote. Aga Bishop Murugara akerenuritie aciari gutigiria bakumenyera aana bao mono kagita gaka bari rutha na njira gutigiria bakuthoma mitugo iria yagirite. Miario igwetwe mbaru ikagwira mono kurwira giti kia mujumbe mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi kiri siasa cia mwanka wa 2027. Sasa ni wakati wa likizo, wazazi waone wameangalia watoto wao vizuri, wao wanakaa na wao, wasiwaachilie kuwa kwa nyumba peke yao ama waende sehemu zingine peke yao. Na hata wakati ule wako katika nyumba, wale wako na runinga kwa mfano, wazazi pia wao wanajua ni vipindi vipi vijana wao wanaendelea kutazama, kwa sababu